Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wala tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsankanavaka. Tsika ty moa niany volaindro zegny andeha hikoragna mikasiky pouvoir. Maro boka mitananatsika ao zegny mety vidiam-bola angalagna pouvoir antagnanany. Vidigna vola. Mikasiky ty momba pouvoir. Atsika zao andeha hitantara zegny mikasiky pouvoir. Par exemple atsika zao andeha hivoty un président. Izy koa anao fa nandeha nandatsika vato amin'olo igny, nividigna anao igny, ampotriky volaindro zegny. Mandinia anao fa igny olo nifidinao igny, nagnefa vola aminao igny, izy mirekipera boka mitahezagna anao, be ny vola namenanao. Ça veut dire, pendant 5 ans izy nivotenao teo igny, isanandra izy mangalatra vola anao, mangalatra droit anao. Isanandra izy volaniko aminao zegny, parce que maro amitsika ao zegny, anao mahita olo, impossible izy ahita vola anaovagna bazary, niany. Ko tsy raha misy olo hafa eky malahelo magnampy. Akory atao volaindro zegny. Akory atao zegny andeha tadiavy ny raha hoany niany, andeha tadiavy niany. Parce que amitsika ao impossible atsika misy aide sociale. Sociale zegny tsisy amitsika ao. Donc izy koa fa tsy miasa zegny, na miasa izy koa karaha manazy 1 million na karaha manazy 500 000, tragnonazy 1 million, impossible. Donc raha jiaby zegny la conséquence ny pouvoir nandeha namianao olo. Nandeha fosagna potriky aminao. Ary namonoanao tegna, namonoanao iriavanao jiaby magnodidiny koa. Zegny avy nampisolelaka, il est dangereux, ennemi public. Olo koa mandeha misolelaka zegny. Parce que izy miamby mihina niany, izy namono iriavany jiaby mihiny miaraka aminany. Ke pouvoir avako aby, tsy fa miamiagna olo. Parce que olo koa fa nahazo pouvoir zegny, par exemple président izy élu, nahazo izy am président igny. Izy micommande miaramila, izy micommande police, izy micommande question de sécurité. Donc pays comme pays tsika karaha Madagascar, atsika sambo am fokonany. Sambo am fokonany atsika am tanàna io ao. Izy koa nisy fagnandevozagna nataondrô boka Ambalamanga tagnatin'ny 3 président fanesesa aby io. Io fototsika boka avy agny amy sisintany. Parce que tsika boka amy sisintany za avako aby tsy mankatiany zanaka, tsy mankatiany taranaka volaindrô zegny, tsy mankatia havagna. Que d'hypocrisie. Amitsika ao havagna, izy koa fa tsy raha hoaniny fa tsy havagna. Arantsiam-pagnahy maro amitsika ao. Zegny aveny olo amitsika ao mavita mandeha mamono raha lany, mandeha mangala fahavalo ary entiny mandeha mamono raha lany. Raha zegny misy amitsika ao. Zegny bokasana ampisolelaka. Ampisolelaka zegny izy mandeha mandafy raha lany, mamono raha lany. Ankolaka. Izy ty volanao mene 5 millions, vonia raha lanao io. Anao io matoky zegny raha lanao avenkilanao io. Nareo miaraka mihina, miaraka misakafo. I poison i fantagnanany ao. Ka droboko agnatin'ny raha hoaninao igny ao. Kanefa ny conséquence namonoananao igny, i tsy mahavita raha nandeha ataonao, mikasiky momba tanindrazananao. Tsy vitan'igny. Ary izy koa tsy andeha atokisan'olo aby parce que izy nahafaty raha lany. Ay ma olo nandeha namono raha lany ka mbola andeha atokisan'olo. Non, tsy nisy raha zegny. Zegny avy olo ampisolelaka iny toujours izy ambany, am fiainagna. Jamais izy vivre tsara. Atsika jory avako aby, amty fitondrasana ty fanavozagna ty, oka atsika zala mba hatsapategna, mba maeza mitambatra eky atsika zegny am faritry taniny, surtout atsika avy agny am faritry. Mba maeza mitambatra eky atsika. Fa ampy eky zegny fitondrasan'olo telo tam pouvoir teo, Andry Rajoelina, Herihery, Ravalomanina, aby regny ampy raha navoanareo zalahy. Mba maeza tonga saigny atsika zanakan'olo avy agny am faritry. Izy koa nareo magname olo pouvoir zegny, mba zava zanakanareo, mba mahinakinkanareo amina mare. Mba maeza tsy tiagna. Naka za tsy hoe tsy mankatia merina, fa raha nataony merina, impardonnable am tanànan'i Madagascar io. Pire que l'esclave nandeha nataony vazata am tanànan'i Madagascar io, potiky. 3 présidents potiky Madagascar. L'espoir ndraiky jiro ndraiky rano eky am farany. Fa mitiaka rano maloto ranony godra. Nefa tanan'i Madagascar io tany misy rano, tany manambola, manankariana. Karaha diran'ny komankory Madagascar. Koa tany fanidiran'ny komankory zegny boka fa loto fo agnaty ao. Godra, nino, tsisy raha manjary zegny. Igny zay raha nandeha fitondrasana nandeha nataondreo tam tanin'i Madagascar io. Ro amizay boka Madagascar ay mandeha mivangatany aty ivelany aty ro magnano élégant. Fa ro managna. Nefany tany pitrandro agny, komankory magnaraka lalagna jiaby igny godra ny komankory. Tananarivo boka tsika fa tsy volagna ao fa laisse tomber. C'est le premier exemple de la saleté de Madagascar, c'est Tananarivo. Le premier exemplaire. C'est normal atsika jeté aty andafy aty, asahena africain abo, pays mijaly. Paka magnangitsika boka agny no tsisy espoir. Espoir andro lehilahy, mandeha angala vola, hoe mba hazo vola mba andeha hagnano raha am tanananany. Kanefany anao koa andeha nambady zegny,
anao ndraiky vadinao migera an'iny projet nde ataonareo fa tsy anao viavy alotsika nde hagnano raha karaha zay amy tanànanakà agny non ça ne marche pas comme ça koa fa manambady zegny miaraka idiagna hevitra raha jiaby miady hevitra amin'olo fivadiagna donc viavy amitsika any zay farany magnano raha tsy tokony atao la conséquence boka amin'ino am'le choix le vote volaniko zegny fagnamezana pouvoir olo izy koa tsy mitandrigna anao mandeha magname olo pouvoir la conséquence ny manjary mantreky aminao izy oa tsika mangala exemple ataotsika amy tanànatsika Diego ny vote maire anareo par exemple nareo misy foko anareo ao maire zegny lehibe ny tanàna zegny nareo misy foko sakalava nareo takaragna nareo njoaty anareo ary metisy miaro amy tanàna io nagnaia nareo jiaby regny nagnaia midika atsika mandeha agny tamteo raha tamy taloha boka volagno zay na hatramizio raha zay mbola maro zay bureau andehananao anao mandeha amy topo anao mandeha amy domaine olo avy Ambalamanga ihany mi contrôle atsika boka karazagna raha encerculendreo l'administratif encerculendreo koa zegny l'armée encerculendreo koa zegny ao amy tribunaly kanefa zanakanareo maro boka nianatra manjary chauffeur-ny bajaji magneky venareo zanakanareo boka nianatra tsy mahazo asa manjary agny izy minakaty amy lalagna agny gardaosy manonga manjary roboka zegny ny fahaizana tokony andeha ampiasainy na olo boka nianatra zegny izy koa ela i tsy magnano asanany igny izy karaha mipody à zéro donc zegny systématique zegny tantsika ao zegny robatigny systématique tsy le tany robatigny mais le olo agnatiny ao mihitsy zegny simbatigny bako ampiadivigny atsika samboatsika amizay amy tanàna io fampicontra agnila ty zegny mahazo vola misolelaka amindreo olo boka Ambalamanga le olo topitany certaine vraiment mitady le autonomie hivonendreo olo ampisolelaka regny zegny raha mandalo amitsika ao zava fotsika zao jiaby fédéralisme ao andeha hagnano réunion par exemple nandeha nagnano concertation tambanja igny normalement tous les fédéralisme même atsika maro sampany izy koa fa misy concertation zegny tokony manangana olo araiky andeha atao délégation fédéralisme jiaby igny mitambatra zegny natao hoe hery ny fitambarana misarasaraka raha igny sasany amizay manjary tsy mahazo paroly manjary jaloux sasany simba koa zegny le hevitry tsara tokony andeha atao igny manjary managna doty sasana ilikiliky raha jiaby zegny tsy mety izy koa olo andeha hitambatra zegny tsy mety raha zegny mila misy olo araiky atokisagna amy tanàna amegna fatokisagna anao mitondra raha ty anao solotegnane maro olo manam-pahaizagna amitsika ao maro olo mahay mivolagna amitsika ao intelligent na ino anareo tsy mandeha misoazira olo intelligent misoazira olo mahery fo donc tanànatsika manjary loso amle choix tsy tokony choix ndeha ataondreo fiainagnandreo manjary mangala choix ennemi-ndreo avy ivelany irahandreo mitondra roa manjary maire gouverneur président fikontany préfet topo tribunaly c'est normal tanànatsika loso amin'ny esclave ry avako aby tout à fait normal anareo zao ty groupe n'olo avy avaritra ndo anareo mandeha Tananarivo ao mandehana anareo mbanimbany volo manjakandrina igny komasy mangalangala tany mpanjakana déjà anareo tsy azo raha karaha zegny pourquoi parce que olo amy topo amy domaine amindreo jiaby ay roa olo ny Tananarivo fo miasa amy domaine-ndreo ndraiky topondreo parce que c'est le point vital raha jiaby zegny fa amitsika agny raha zegny tsy any sécurité avian'olo avy boka Ambalamanga roa avy amitsika agny ro mitandatsy sisisina agnivrano avy araiky mivangatany igny antany igny tsy raha vangiagna firy parce que ro samro titre fo zay zegny vangiagna fa mamalavala tany izy ary mamalavala izy ary fa magnavitra avagna izy ary karaha zay boka nataony zanadambo manjary misy ambany volo ro igny ao misy zany kamerina soma niaraka taminaka olobendro jiaby gentil za mankasitrika ro maromaro koa izy volaniko aminareo zegny discrimination surtout ro miasa amy bureau izy fa volaniko aminareo olo aby koa fa nahazo pouvoir izy magnaboaka tsy tianao parce que le pouvoir da sa main fa izy koa tsisy pouvoir izy magnano malemy izy mizanao magnano akamanao izy fa dès qu'ils mahazo pouvoir anao mihitsy voalalohany cible donc tsy mety amiagna taezagna ry avako aby c'est traître ampamitaka zegny navian'olo betsika jiaby maro victime depuis razambetsika jusqu'à niany zala mbola tsika mbola victime fo zala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, à bientôt.